Atu reativa atividade artes marsiais, tenke haree ba intensidade konflitu iha rai-laran. Kestaun ne'e hato'o husi deputadu David Dias Mandati, nu'udar membru Komisaun B Parlamentu Nasionál, ne'ebé trata asuntu negósiu estranjeiru, defeza no seguransa nasionál. Tanba tuir rezolusaun númeru 60/2024, atividade suspensaun ba prátika arte marsiais no arte rituál sei termina iha loron 10 fulan Abríl tinan ne'e. Nune'e Mandati hateten atu reativa atividade hirak ne'e depende ba avaliasaun KRAM nian, maibé haree mós intensidade konflitu iha rai-laran. Uluk ne'e kontrole, ema sira artes marsiais ne'e kontrola an, sira hatene saida mak sira halo, saida mak sira labele halo. Ohin loron hanesan kontrole ne'e la iha tiha. Entaun saida mak akontese mós? Ne'e mak governu ida bele iha nia desizaun oin seluk. Agora se karik dehan katak prazu ne'e aban hotu ona, bele ka lae. Loke fali, dependente avaliasaun KRAM ne'e. Só KRAM ne'e mak bele dehan bele ka labele. Maibé ita-boot sira nu'udar jornalista, mós ita-boot sira mós bele haree intensidade be konflitu ne'e tun ka, redús ka, sa'e. Ida-ne'e mak ita-boot sira tenke halo konke, tenke hatene ida-ne'e. Se redús, quer dizer que iha, la'o ba di'ak ninian. Se sa'e, quer dizer aat ninian. Entaun, se aat maka sa'e, ita loke fali oinsá. Se di'ak maka sa'e, quer dizer que iha dalan para loke fali. Ne'e mós desizaun ne'e, tenke ezekutivu ninian. Sira halo avaliasaun, aprezenta katak bele ona, porque ami mós sei konvida sira para sira mai, hanesan be, ko'alia sai sira-nia narsá problema sira-ne'e oinsá ne'e, para depois ita rona, haree took avaliasaun ne'e, di'ak nia mak sa'e ka, aat nia mak sa'e. Antes ne'e, Komisaun Reguladora Arte Marsiais iha nia espetativa katak, wainhira governu reativa hikas atividade arte marsiais, maka KRAM sei servisu hamutuk ho Federasaun Silat Timor-Leste, hodi organiza kompetisaun desportiva silat ba grupu arte marsiais no grupu arte rituál iha territóriu laran tomak. Adriano Verdial, David Gonçalves, GMN.